Inggih titiang. Cedanin, cedanin, Yul. Ingat, Ding, kencanin, boleh dikencanin, Ding. Ya. Kencanin, mapan tumben aku tenggelin, Ding, kencanin. Yan ana maring swarga, kadiang apa sira Dwata? Nawang, Ding. Apa sira Dwata? Kenapa, Dwata? Matur, matur, matur. Hai, nawegang titiang, Gusti Patih. Yén irgamayang titiang, Gusti Patih, kawéntenan ring swarga. Tan lian, tan pina sakadi Sang Hyang Indra, Gusti Patih. Bagus. Hai. Déwa matur. Bagus. Nggih, ya, Gusti Patih. Ana maring catur pada. Nggih. Mangké, mangké, matur. Sapa sira juga Dwata? Cek sing anu lén. Tan wénten lén, Gusti Patih. Sang Hyang Catuspata. Cokot Petaksi. Duh, duh. Aing. Aing. Aing, Gusti Patih. Gagah. Aing, titiang, Gusti Patih. Iring, iring, iring. Nggih, Gusti Patih. Dadi béda-béda ring anak ingkang. Ya, ya, gitu. Iki maling maguna. Apan pun nyatok kau dengan. Saiki, saiki iki. Gusti Patih suwun. Ning kene omah. Oh, gitu. Buat sing aku neked nih. Suwun aku neked jadi patut. Ning kene omah ya patut. Oh, ya gitu. Gitu nih, betul. Coba kal cek manusia. Kang ya pusing. Bani nih seken. Sama patut. Iya, semua dayo gede-gede gitu, bayo. Nah, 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 ya gitu. Coba mulai gitu. Apa tadi? Apa tadi? Apa tuh? Oke. Oke, oke. Sing mami sama tuh. Ini punya patut. Oke. Nah, ini punya patut. Ini apa orang ini kumun nih? Ini apa pada rumah? Umahné ada nak nu di tengah? Ada. Cuman, man kenalan. Udah, lebih kita patut. Jangan takut saja. Yo, gitu, nah. Jangan takut saja. Kita misi. Takut saja lah sama ini punya jadi patut. Oh, nah, nah. Yang gitu, kini bicara menyenda busan. Dané Patih Maling Maguna, iya. Magatan, gitu. Mayu Patih, miji ya lo gitu. Ya, ya, cek kita sekarang lo. Wis bareng datang. Jani bukan sini. Oh, mawisésa buka. Ari mangké, ari mangké tandang dosanta. Yayat iki tas Patih Maling Maguna wus angamét pusaka Tunggul Pranawa. Mangké-mangké tandang dosanta. Sakanjeng. Tengah.